keureuja lé, kau-kau di kabinet. Hai puho, droeneuh pane na acara lagèe nyan. Asai ka seunang droe teutabé. Sama ka dah seunang droe lôn tahu. Ilôn memang lôn jak uroe nyan hana lôn pike Makkah kon masalah nyan. Ilôn jak bak silaturahmi ngon Pak Haji. Pak Imam pernah peunaik silaturahmi tu. Ilôn masalah silaturahmi, beusilatur nyoe silatur jih. Nyang penting ilôn uroe nyoe harôh meurumpok ngon Wakil Bupati. Kan jak aju ngon lôn jadi masalah. Na banyak nama dia lah. Nah, mungkin na banyak nak jak tahu. Moto na, Pak. Ah, moto na, moto na, berarti na banyak. Ah, iya kerja di udara. Buat meurumpok dulu lah. Hai, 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 hai. Di bangga kan? Gata takai ke apa? Nan gobnyan bapak buat lôn lah. Gampông di Tandé. Nan bapak gobnyan? Pane nan bapak gobnyan? Nan gobnyan, oh, nan gobnyan. Oh, nan gobnyan. Oh. Takai bapak meunoe. Bapak gobnyan, bapak aku, oh, iya, Pak. Iya. Beusopan meusti. Hai, enteuk meunoe trok dalam tu. Lôn peuturi bapak lôn. Jeuet, awai, jak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye, Buya? Ah, jeuet. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet, neupie, jeuet, neujak lam, jeuet mantong nyang tawai lah. Ah, meunoe, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, mana Bapak? Oh, mana Bapak Bupati? Hai, Kon. Hah? Kon, hai, nyan kon Bapak Bupati. Nyan po tugaih di kantor. Oh. Ya, ya. Apa nyoe, Pak? Nyoe Pak Daud nyoe peureulèe keuneuk meurumpok ngon Pak Bahlullah, ya. Oh, jeuet. Ah. Hana masalah, lôn soe jeuet meurumpok. Ah, na peue, na jamé tu lah. Ah, hana. Assalamualaikum, Pak. Ah, Bapak. Oh, Buya. Meunoe, Pak. Assalamualaikum. Ya, Pak Daud, Pak, Pak Daud. Oh, yo, oh, ya. Ka trok, Pak Daud. Piye, piye, Pak Daud? Enggak, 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 enggak. Ah, apa tu? Aduh. Ya. Duh. Ban. Ah, meunoe, Pak. Ya. Hai, uroe nyan kan watèe duek nyoe luwa, Pak, uroe nyan. Ya. Teuma kana Bapak peugah. Ya. Bapak peugah, "Yuk mé Pak Daud tu keunoe." Ya. Pak, kadang mé Pak Daud, Pak. Ya, ya, Bapak. Ya. Ya, ya. Oh. Saling belah. Kade. Terima kasih, Pak. Ai, alhamdulillah, tadi kan. Ya. Karena watèe untuk meurumpok ngon Bapak siat. Ya. Oke. Kagak Pak Daud nyoe langsung dari Lhok? Nyoe dari Lhok, Pak. Oh. Ujeuen ini. Ini ya? Ya. Ini sini. Gaga. Gaga. Meunyoe nampak, lôn kredit lé saat, Pak. Oh, man nyang intat mantong? Lôn intat mantong, Pak Daud, Pak. Oh. Ah, ka jeuet, Pak, Pak. Gat, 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 gat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka tinggai, tinggai ngon Bapak, aku bukan faham baik. Oh, iya. Ah. Itu boleh lah, man. Ah, boleh. Ya. Boleh tu. Ya, ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meureumpok lom geutanyoe dalam acara Pidie Podcast. Haba jroh buet jroh, podcast nyang ureueng Pidie. Assalamualaikum, Bapak Lau. Waalaikumsalam. Apa haba, Pak Lau? Insyaallah, haba gèt. Ya, hana mangat dah ya, Pak Lau. Hana buku. Oh, dia. Apa mantong apa? Sebenarnya soe nan? Nan asli lôn, Sulaiman. Oh, Sulaiman. Ya. Jeuet keu panggilan Pak Lau? Oh, karena geutanyoe kan ka teutamong dalam bidang seniman. Ya. Jadi nan asli tatinggai siat. Tapakè nan palsu. Oh, pakai nan palsu. Iya. Tapi menurut kan nan palsu. Nan bintang film. Ya, ya. Nan untuk mencapai. Ya, Sulaiman nyan nan asli, ya. Nan asli. Ya. Jadi, meunyo tameudoa harus Sulaiman. Oh, Sulaiman. Oh, meunyo tameudoa keu Pak Lau dah ka hantu. Dah ka hantu, tapi Pak Lau kan dia tak kasat. Betul, betul. Ya, kan? Itu tetap Pak Lau lah dulu. Ya, ya. Karena dia tahu Sulaiman, tantang Sulaiman. Janggal. Sulaiman tu. Ya. Jadi, Anda pikir sama lagi aku Ali lah apanya. Oh, nah, itu boh son. Lôn teujeuet saboh kayèe, boh tinggai saboh teuk, gampang kareuet. Ka krem na kan? Tapi kan tetap mangat. Ya. Saboh-saboh teuk nyan nyang mita. Ya, betul. Jadi komedian Aceh atau jadi artis Aceh sejak thôn berapa? Nyoe thôn ka tuwoe lôn, karena lôn sigohlom dalam filem, lôn berkecimpung di sandiwara. Oh, sandiwara. 15 thôn bak sandiwara. Sandiwara apa awai? Le, Sinar Harapan, Genta Aceh, Jeumpa Aceh, Mutiara Jeumpa, le sandiwara. Jadi thôn Sebagai pelawak cit? Sebagai pelawak cit. Jadi awai bak sandiwara, dudoe baru bak kaset. Oh. Rakan lôn ramé nyang hana teuingat lé keu sandiwara Aceh. Oh, hana, nyoe generasi-generasi muda inoe hana teuingat. Hana teuingat lé. Ureueng awai-awai. Ya. Biasa keu watèe luwah blang. Watèe keumukoh. Watèe keumukoh. Ka geureutang-geureuteng na, kan? Dan peugöt panggong meubuleuen-buleuen. Meubuleuen-buleuen. Dan tiep malam na sabe cerita. Tiep malam na sabe cerita. Betul. Jadi na sempat, berarti na sempat main sandiwara ngon Marhoi? Sempat, sempat. Ngon Marhoi na, Ibnu Aras, ya, pernah gabung. Ya. Jadi thôn 98, ka piôh sandiwara, ya, baru terjun ke kaset. Oh, ke kaset. Sigohlom tsunami. Oh. Berarti menyesuaikan diri dengan perkembangan. Ya. Sigohlom tsunami, 98 berarti dalam suasana konflik. Sigohlom konflik. Sigohlom konflik. Dalam konflik ka berjalan dulu. Dalam konflik ka berjalan dulu. Kiban na brat tantangan awai, watèe main filem? Ini tantangan bidang, maksudnya bidang apa? Ya kan, kan biasa tanyoe seniman di Aceh kan na tantangan, khusus anak-anak sesuai ngon adat istiadat budaya geutanyoe Aceh. Na cit. Na. Memang peureulèe kesalahan nyan harus na jih. Karena meunyoe na kesalahan, tanyoe na ureueng tegur. Ya. Mangkai tegur ka tateupeue kan? Ya. Jadi kita kembalikan. Oh. Tapeucocok kembali. Ya. Dan nyoe tantangan konflik, gimana? Nyoe tantangan konflik. Karena tanyoe biasa nyoe watèe kaset kan produksi jih biasa kan bak ruang terbatas, ya. Dalam konflik tanyoe ka dalam seniman. Dan bahkan sigoe-goe na cit watèe jak-jak ngon kuya. Ya. Jak u Takengon meuteue. Ya. Jak keunoe, jak keudeh, na cit sweeping. Oh. Tapi insya Allah bebas. Karena tanyoe seniman netral. Ya. Kan awai kena peukeun na filem saboh keu Aceh. Bintang apa lahu nyan, nyan tinggal. Cinta Pembantu. Cinta Pembantu. Ya, ngon Sabirin. Ngon Sabirin. Sabirin Lamno. Kan inong ganteng that apa lahu? Oh, awai ya. Apa ganteng, ya? Ganteng that. Ah, ureueng nyoe hana kurang. Yo, ka reuloh tangai, ya. Watèe nyan mantong darah mantong goe. Oh. Badan mantong sehat. Ban jadi. Trép-trép dia ka lhèe laju ke pakai dia. Kok bisa na sampai na ungkapan yang terkenal katanya. Takalon keu tuan, sayang teuh keu nyonya. Ya, karena tuan. Kok sampai, kok bisa muncul kalimat? Karena takalon tuan reuloh that. Hana cocok ngon nyonya. Nyonya. Nyonya dari kan? Nyonya lagak, tuan kureueng. Jadi, nyang keu, ijeuem teungeut, ijeuem teulah, ada meunan lah kan? Ya. Hana cocok nyonya ngon tuan. Jadi, nyang keu membahas masalah nyan, cit meurôm keu ngeuro ju, spontan. Ya. Oh, jadi, dum nan hana galak teuh keu yah tuan. Ya. Tapi keu nyonya tari, sijeuem teungeut, sijeuem reugoe. Sijeuem reugoe. Kiban maksud sijeuem teungeut, sijeuem reugoe? Ai, memang ka teungeut. Itulah dia kan. Enggak, kembali teungeut-teungeut tu. Sebenarnya cinta pembantu nyoe kiban cerita? Cinta pembantu nyoe kisah sidroe pembantu. Jadi, galak keu aneuk tuan nyan kan? Tuan nyan hana setuju, karena pernah setuju teuma, sedangkan jih pembantu di rumoh nyan. Ya. Cuma karena aneuk galak jih, paksa kejadian lagèe nyan. Jadi nyang keu inan puta-puta cerita. Inan puta-puta cerita. Kiban nyang brat that tantangan kiban bak filem Cinta Pembantu nyoe? Tantangan hana tong peugah nyan tantangan. Karena tengok, ya lôn peranan bebas. Ya. Jadi hana rasa tantangan ya. Oh. Cuma nyang tantangan lagèe peran aneuk muda. Ya. Nyan agak na tantangan bidang ekspresi wajah, Ya. Acting. Ya. Nah, nyan tantangan. Ya, palahu kan tak apa, kan letak palahu. Oh, palahu itu hana tantangan pun dah peugah, dah peugah je na. Ya. Dah biar menyimpang. Tapi na pernah main filem dengan peran yang serius? Hana. Hana. Sedih. Kan peran sedih. Peran sedih, meunoe. Dalam filem nyan, ilôn tetap peran komedi. Cuma kadang-kadang tu na adegan nyang sedih. Geutanyoe ikut sedih. Ya. Karena geutanyoe segi adegan sedih. Na peuet droe pemain. Ya. Kalau peuet droe pemain nyoe ka iklik mandum, geutanyoe teupaksa klik. Walaupun tanyoe komedi. Karena Si Rakhim. Si Rakhim klik. Bisa klik. Ya, inan kelebihan seniman inan. Dalam sedih bisa lucu, dalam lucu bisa sedih. Ya. Tapi beuserius mandum. Nyoe mandum ka klik, kita terpaksa klik keudroe. Kemudian, nyoe Cinta Pembantu, yang lain peue yang paling berkesan? Hanifah. Hanifah. Hanifah di Lembah Hitam. Oh, nyoe peue kesan? Kesan Hanifah nyoe, sidroe ureueng gasien. Jadi mak sakét kan? Ya. Nyang mantong péng watèe nyan kuya duek inan kan? Ya. Keu peran ureueng. Berarti nyan mantong péng mak kuya pasti han geubi kuya. Pasti han geubi. Kuya geubi. Oh, kuya geubi. Inong kuya. Nyang jih kan, inong kuya. Ya. Jadi péng geubi. Ya. Dengan syarat pura-pura hamil. Oh. Cok beulangong, kôb bak pruet. Alah. Ikat jak paték, jak bak jalan raya supaya ikalon di masyarakat jih hamil tanpa nikah. Oh. Ya, untuk menjerumus jih. Nyang bahasa jih, jih peubuet zina. Ya. Jadi watèe nyan karena jih membutuhkan péng, terpaksa lakukan. Inan nyang rintangan nyoe ceritanya. Nyang jok syarat nyan soe? Mak peurumoh kuya. Oh, mak peurumoh kuya. Peurumoh kuya, peurumoh kuya. Peurumoh kuya. Paling brôk kan peurumoh kuya. Brôk. Brôk dah. Peurumoh kuya. Ha. Memang kan karab rata filem peurumoh kuya brôk ka, ya. Ya, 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 almarhum. Tapi nyang gèt that kan bak cerita Kuya Ali nyang galak keu aneuk gadis. Oh, Laila. Oh, Mak Laila. Nyan gèt, nyan gèt mandum. Cuma ka brôk that kuya galak keu aneuk gadis. Ai tanyoe. Pane na lom kan, ka lagèe keubiri menyanggut kan mantong galak deungon diri. Ya. Nyan inan brôk that kuya. Ya. Tapi dalam brôk nyan, inan ngoyan. Kuya inan meurumpok. Inan meurumpok. Tapi watèe kuya baru ituri nyan, apa lahu ka gèt that ituri ka. Ya. Oh, leubeh awai ituri apa lahu daripada kuya? Meunyoe terjun dalam sandiwara, awai that kuya. Oh, awai kuya. Awai kuya. Tapi terkenal? Watèe nyan kuya bak sandiwara sebagai pelawak. Dudoe alih keu lôn. Oh. Kan cuma terkenal soe awai. Terkenal nyoe. Karena tanyoe pih lagèe tanyoe hana merasa droe terkenal. Oh ya. Tidak merasa terkenal. Apa lahu soe hana turi dah. Paling-paling yang terkenal dikenal. Ya. Baru. Berarti nyoe droe tu hana terasa terkenal. Oh ya. Tapi kan apa lahu Kuya Ali kan ka ada. Itu ya, insyaallah. Sedang mupok-mupok kambeng goe lam gampông, hai po dilèe.